إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأيها الأحبة أحييكم بتحية إسلامية ألا وهي السلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe l'islam, neniraɓe e babiraɓe e karamokoɓe, musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminago diina, salminago l'islam, salminago yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗa on waɗa kala heɗitiɗo da yewtere ɗo o feƴƴini nde ɗo, yo Allah waɗumo jeyaɗo yimɓe aljanna. Mi toriki rabbul ibadon, yo Allah ittanmo kala ande ko jogi, kala mapunde ko jogi, yo Allah on ittanmo. Ko wona yewtere ɗo ko ngal fimu, yo Allah okkumo kadi. Mi toriki rabbul ibadi on sabu teddugol o jemma mo wonnen ɗo, yo Allah ittan ɓiɓɓe lagine, sonja ko woni e hoore ɓiɓɓe lagine, yo Allah ittu sonjaka meɗen. Yo Allah okkoren lamɓe fewɓe nunduɓe huloɓe Allah. Yo Allah waɗu en enen kadi lamateri fewundi nunɗundi hulori Allah. Yo Allah wurnu en koye julɓe, yo Allah ƴettitu en koye gonɗinɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko honɗum woni ko goɗɗo ɗaɓɓata e hoore o aduna, ko fiyo heɓoy aljanna, o daɗa yiite jahannama. O sahabajo wiyeteɗo Muaz bun Jabal radiyallahu anhu, oɗo o arno o landi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O landi ɓe landal tawata ko landal mapingol mo, landal tawata mo beno hani ngal landade, landal tawata mo beno hani ngal kadi andude kadi. Kanko ko ɗum ɗon mapinnomo. O landaki ko honno heɓirta jawdi, o landanoki ko honno cuuɗi darnirde, o landanoki kadi ko honno heɓirta otoje. Ko o landino o wi honɗum, o inni ko ayyo nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, wo yeetolan gollal ngal mi gollata hara ngal naadaylan aljanna, ngal wo'intinelan yiite jahannama. Subhanallah. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yeetolan ko mi gollata hara si mi golli ɗum ɗon mi naatay aljanna, mi woɗɗito yiite jahannama. Landal labanga ko mo mi woni falaka ɗum ɗon. Naata aljanna, daɗa yiite jahannama. Yalla okku en fu meɗen aljanna. Ɓayo landike ngal ɗo hakke ko tawata landal ngal hino mawni. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki, laqad sa'alta an azimin, mi wondi a landike ɗo fi hunde mawnude. Jonon landaɗo on ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓen maki wo a landike fi hunde mawnude, ko naadata aljanna, wo'intina yiite jahannama. Yo Allah wo'intingen en fu meɗen e yiite jahannama, o naada en aljanna. Ɓe maki non hino mawni, wa innahu la azim, wo ɗum laqad sa'alta an azim, a landike fi ko mawni. Ɓe maki non wa innahu la yasirun ala man yassarahu llahu alayhi, kono noon kadi hino newi e dow kala on mo Allahu newinani. Kala mo Allahu newinani haray no newanimo. Si Allahu newinanarimo noon, ko wallahi haray hino satti. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu llahu alayhi, ko newi ɗum e dow kala on mo Allahu newinani. Yo Allah newinan en ko ko woni e arde ɗo, ko naadata aljanna, wo'intina yiide jahannama. Wallinen kolli go'o, o wi'i wo ko ya ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a, ko ya rew Allah hara kafi daari mo hay e hunde. Ɗum ɗo woni aranum ko rewamo hara sirka naari mo, rewamo hara yahata ndaaro,
rewamo a yahataka karamo ko batini, rewamo a waɗata a lorota ko nasi, rewamo a watta piɓawo, rewamo a waɗata bakawol, rewamo a waɗata talkuru, rewamo a watta leppi jeɗɗi ma leppi jeego ma leppi joyi nokku leppiri wo, rewamo a hibbata ndiyam bimbi innugol ko hibbangol mayɓe, rewamo a waɗata goro ka ɗata cele, rewamo a yowata kaydiri ka dambugal, rewamo aynata sa feggi keɗo ko ɗum ɗo, rewamo aynata si ɗum ɗo riɓi ko ɗum ɗo watta. Sifa wan waɗiɗo fop. Ta'budullaha wo ko ya rew Allah wala tushriku bihi shay'a, hara kafi dari mo hay hunde. Allah ko ɓuri anyude bakkatuji ɗin fu kon ko shirku. Sonnajo kadi ko ɓuri anyude kon fop ko shirku. Ko ɗum woni ko wiyete kon sina. Shirku ko sina. Ko Allah tun taguma, kanko tun warayma, kanko tun arsikayma. O yiɗa ƴetta kafidamo e goɗɗo e ɗum ɗon. No woniri noon sonnajo on kankadi o yiɗa kafidede, Allah kadi o yiɗa kafidede. Ko ɗum woni toɓɓere aranden. Rewa Allah hara sirkanari mo hay e hunde. Go'o. Ɗiɗi, wato qimu salah. Nyiɓa e julde. Juula e leer no juulirte non, wondude e laaɓal, wondude e ƴettugol coñci timmuɗi wonande sonnajo. Hara hina hino juulude, koyɗe e juuɗe e daande fopp hino yaltiti. Neniraɓe tedduɓe e bandiraɓe, sonnajo si himo juulude, hay e hunde hana yaltitude e ɓandu makko ndun, si wona yeeso ngon e newe ɗen. Si teppe ɗe yaltiti, ma lokoƴere daande nden ɗo yaltiti, Allah fanaka ko juulata ko. Juula e leer. Haray noon enen wonɓe Occident, Europe ha Amerique sifa ton, sa golli balɗe joyi e nder yontere nden, nyande tawataɗa jogi vacances ma congé wo ma ko weekend a yahata golle, ko nen nyande on tigi ɗanoto ha nyalla. Inna hande yo mi weetoro seeɗa ɓay mi dawata, ɗe balɗe ɗo fu miɗo dawde. Haray waɗi ko hulɓini, jagasi ko fi ɗaɓɓugol adna on ɗon a weetorta a daway, kono jagasi ko fi ɗaɓɓoygol laakara on ɗon a tewto pas weetora. Siko fayɓe ɓen kadi ko ɗon ɓe accete terteɓe ɓe waalo ha nyalla, ɗe balɗe ɗo fu hiɓe dawde. A janni fayɓe ɓen, a holli fayɓe ɓen, a waɗaniɓe needi, wondema haray lekkol on hino hitti ɓuri dewal Allah ngal. Haysi tawi hina ɗum wowluɗa, kono ko ɗum woni ko huwuɗa. Waɗatake. Yo fayɓe ɓen immo juula ha gayna, si ɓe waltoto ɓe yaha ɓe walto. Holluɓe nde o waktu, ko ɗo ɓuri hittude e ngurnan julɗo. Woni ɗiɗi. Tati, watu'ti zakat. Itta zakka so tawi mari ko ittete. Siko marɗo nayi ma dammi ma kalisi ma kange, kala ko o mari yo ittu zakka. Kala neɗɗo mo Allah arsiki jawdi, o sali ittugol zakka mayri, ko ndin jawdi ƴettoyte wattoye feeruje yiite jahannama, ko ɗum woni ko paasiroyte kadi ka nder yiite jahannama. Allah oɗo nyande o maayi o, ka nder qabru makko, Allah adday mbuddi molanandi, hara hindi hakke ko tooke mayri on ɗuuɗi, hara hoore nden fopp hino laaɓi. Ko ndi soppatamo ka nder qabru makko, hatuma nde darngal ngal dari. Sabu ko salino ittugol zakka kon, e sabu ko o juulatano kon kadi e leere. Haysi o juulayno kono o juulatano e leer. Hayso o juulayno e leer, o juulayno hara o ƴetta coñci timmuɗi, ma o juulay hara o wonda e laaɓal. Yo Allah dande. Nayi, wata suumu Ramadan, hora lewru suumaye ko nde wotere nder hitande. Sa heɓi nganto, sabu fiilagol, ma sabu nawnare, si suumaye on feƴƴi, yoɓita ko ñawliɗa ko. Woni nayi. Jowi, wata hujjul bayta, hajjoyaga suudu Allah hormartendu. Inistata'ata ilayhi sabila. Sa heɓi taaga, sa heɓi jawdi ko hajjiroya, haray ko ya hajjoy. Si a heɓari non, haray hajju fawakima. Haray non musidɓe julɓe tedduɓe, an heɓuɗo jawdi ndin, ko an woni ko hajji on fawi. Wona yo Allah okkore jawdi ndin, hajjinoya goɗɗo go acca hoorema. An heɓuɗo on ko an Allah landitoyto ko honɗum hanno hajja. O landitoyta ko o mo heɓariɗa ko honɗum hanno o hajja. Ɓay Allah no andi o heɓari ko o hajjiroya. Tugali l'islamu ɗen, tatije sakkitiɗen fu ko wonande kala heɓuɗo feere. Ɗon sarti no woodi.
wano joni hajjugol ngol horu ittugol zakka ngol taho ko seyɗa mari ko itta horugol ngol ko si tawi hara hiɗa selli sa sella ko a yoɓitoy hajjoygol ngol sayi kadi mari jawti amma seeɗa gongol e juulugol ngol fodde hakkille ɗen hino ka hoore on tigi ko neɗɗon ko yo juulu alhaali makko no woniri o no woniri haray ko be o juula jowo ɓum kun hajjoygol ngol noon o yeyɗo goɗɗo himo mari jawti kono inna fewnɗo ko paykun taw o ala hajjoyde musidɓe paykun kadi no mayagoy yo Allah dandu goɗɗo o heɓude jawdi handin jawdi lanna ndi perde hara o hajjoyaari yo Allah dandu goɗɗo o heɓude jawdi ha o maaya o accanin jawdi hara o hajjoyaari haray o perdini hoore makko yo Allah danda kala e moɗon ɓaynelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yewti ɗo ɓeyni ko ɗiɗo piiji joyi naadata goɗɗo aljanna wo'intinamo yiite jahannama mi fillitoɗi rewa Allah hara sirkanari mo juula no juulirte non e leeron juulugol ngol itta zakka so tawi hiɗa mari feere hoora lewru suumaye hajjoya si tawi a heɓi feere ko hajjiroytande laawol gotol e nder gurna maɗa woni farillaw ɓaynelaaɗo jaabike mo ɗum ɗo ɓeyni ɗum ɗo naadete aljanna woɗɗintinama yiide jahannama on saynelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki ɓeyni ene a accatami yeeto ma kadi dambuɗe moƴƴere go'o kadi buyi a heɓirta moƴƴere hara ɗum ɗon kay naɓete aljanna on say o sahabajo tedduɗo wiyeteɗo Muaz oyni yeeto lan yonelaaɗo Allah yeeto lan dambuɗe goo kadi hara na ko komi landi ɗo tun yeeto lan dambuɗe moƴƴereji goo kadi hara na ko yeeti ɗo lan ɗo tun nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki wo assawmu junna wo korka kan ko ka heedode neɗɗo hoorowo hebbinayɗo horugol korka kan wonano yayi mo heedo hakkunde makko e nder yiite jahannama o naatoyta yiite jahannama yo Allah dandan en fof meɗen yiite jahannama julɗo nayo wonu hara ko suumaye tun o hoorata ko foti hara o hooray arafa nyande arafa o hooray jeenayi e sappo jom bente o hooray tenen o hoora alkamisa o hoora sappo e tati sappo e nayi sappo e joyi e kala lewru sa hoori nyande arafa Allah yafutama bakkatu duuɓi ɗiɗi sa hoori nyande jeenayi e sappo jom bente Allah yafutama bakkatu hitande sa hoori sappo e tati e sappo e nayi e sappo e joyi kala lewru baraji ma hino fotawa horuɗo le hitande fap horugol tenen e alkamisa nelaaɗo koye tenen woni ko ɓe jibina koye tenen e alkamisa golle ko golluɗen kon foppo e nder yontere nden ƴewata yaha ka Allah nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki hiɓe yiɗi hino wela ɓe hara golle maɓɓe nden hine yaha ka Allah hara ko korka kan woni ko ɗowtata horugol no wondi e baraji fi hon ɗum ɓay wonanoyde heedo an e yiide jahannama nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki kala horuɗo kadi nyallal gotal pet hara ko horiri ngal ko sabi Allah woɗɗintino yeymo e naatugol yiite jahannama embere ka yarete duuɓi 70 lakara musidɓe julɓe tedduɓe nyallal gotal woɗɗintinima ko e yiide jahannama duuɓi 70 si tawi noon a heɓi nyalɗe tati hay say koye nder hitande ma yontere be a heɓi nyallal ma lewru be a heɓi nyallal ma hay si tawi ko hitande fop heɓuɗa nyallal gotal Allah woɗɗintini yeeso ma e yiite jahannama sabu ngal nyallal gotal ngal horuɗa ɗon embere ka yarete duuɓi 70 lakara nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu anin nari bizalika al-yawmi 70 kharifa aw kama qala alayhi salam ko hadisi wonni musidɓe julɓe tedduɓe wonde horu suuɗa ko horuɗa kon hara hay modi ma andari ma hara hay ɓeygu ma andari hakke ko suuɗuɗa ko horuɗa kon no woɗno karamokojo goto si weetino a hoorayno si ɓeygu makko moƴƴinanimo ittirɗum kooƴe oyna mi leeti yahugol ka golle jonnan ɗo mi yooɓo si mi udditoyi magasin o ma bitik on ma mi gayni sadade on say mi ittay kooƴe hara mo fiɓi mo hoori so o yalti ɗon miskinjo mo adi fottude on o ƴetta o jonna on ko ɓeygu makko moƴƴinanimo ko ittirayno kooƴe ko
o yaha o wona kadi ka makiti ton ka luumo ka marché ha kadi futoro on juule nde mo hewtita kikiɗe ɓeygu makko ko ɓannantamo ko hirande ko anduno himo hoori wo ko o taguɗomo wiyeteɗo Allah o naadoyeymo aljanna jama on fo jiɓo ko honɗum naɓi o aljanna sabu ko suuɗuno gollal makko ngal hara wona neɗɗo hoorayɗo hara yiwɗo mo o handa himo hoori himo tutta tun himo ɗatinkini la goɗɗo wawata yoɓde joddi korka ko Allah peti yoɓata joddi korka hollu Allah korka ma kan wata hollu ɗum bani adama musidɓe julɓe tedduɓe ɗon ko moƴƴere goo kadi moƴƴere ɗiɗaɓere nden kadi ɓe yinni wa sadaqatu ittugol sadaka wo tutfi'ul khati'a ɗum hino sunna gopi ma hino sunna bakkatuji maɗin sadaka mo ittata on kama tutfi'ul ma'un nar wano anduɗa non ndiyam ɗanninayi yiite si yiite huɓɓi ko ɓe innata ko fabore men ndiyam wano andirɗa non sa ƴetti ndiyam a hibbi e yiite ngen ɗanoto ko non kadi neɗɗo ittowo sadaka bakkatuji makko ɗin Allah yafortani o be non kalkili ko jilu ittata sadaka goɗɗo ina ɗo fi sabilillah inna ɓe no heewi toragol si goɗɗo fonti jungo mum inni okkoram siɗa mari okkormo si a mara ko okkoramo wowlu konngol moƴƴol ande ɗo ne laaɗo sallallahu alaihi wasallam maki al yadul uliya jungo wongo dow ngon jungo okkowo ngon ko ngon ɓuri moƴƴude minal yadi sufla edi jungo wongo leygon edi jungo okketego ngon ko ɗum mawɓe meɗen Fuuta Jallo yo Allah yaafoɓe ko ɓen anduno nafoore ɗum ɗo a yiyai mawɓe meɗen lemun nehi hiɓe acciki ka tande ɗon yehi ha runtitike lemuneje ɗen kala yuɗo weltoto ɗeɗo ɓe tetti ɗe wotuma ɓe heɓi koɗo tedduɗo ɓe tettanamo ɗo wotere maɗe tati a yiyai ɗe tun hakke ko weltiɗa kon taw hara a haari taw yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi yaafo fatiɓe maɓɓe ɓen fof luttuɓe yo Allah ɓoynude e maɓɓe ma yi'a hiɓe ne'i gerto hiɓe acci ɗon wiyete danda wurawal ngal ɗon ɓe ɓittotako ha ɓe hirsa ngal ko ngal ɗon ɓe accata fiika koɗo tawata ɓe ko ɗum si mawmen ɓe makay dimo juhatake amma non enen hande mi sikka haray ɗum hino woodi yo Allah yaafoɓe ko ɗum Allah wanno barki e maɓɓe ɓe yangani diina kan enen kadi kala ko wonirɗen e waɗanayi ɓe du'a yo Allah yaafo mawɓe men fatiɓɓen ittugol sadaka ɗum ko moƴƴere ko montata bakkatuma ne laaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadisu goo kadi kullum ri'in kala neɗɗanke tahta zilli sadaqatihi o wono yehi ka ɗowdi sadaka makko on yawmal qiyamati nyalande darngal hatta yu'uda bainal ibad hatuma gayna ñaawede hakkunde tageefo ngon fuu haray mo be ko yeri ko ittayno sadaka kon ko ɗum heɓoyta ɗowdi si daroyama ka darngal nden ñande noon nange ngen haray hinge yewta hinge adda e hoore salaji meɗen yeru hakkunde meɗen e magge ko yeru embere sogonal jonno siɗa ittayno sadaka ma on ɗowdinanayma nden ñande sa ittatano sadaka haray nden ñande ala wo ko ɗowdinanayma ɗon so no ndaari e jeɗɗoɓe ɓe Allah ɗowdinoyta ɓe nden ñande no tawa e maɓɓe ittuɗo sadaka hakke ko suuɗi sadaka on hara jungo makko nano ngon andari ko jungo makko ñamo ngon okkitiri hara wona waɗay ɓe sadaka okkorama ha gayna yilto wirtama mawɓe men ɓen ɓe makay ko okkoran nyawlan surran dimo no yiɗi sutura a yiyay noon to woɓɓe hara hiɓe ɓorni ɓuri marɓe ɓen hakke ko ɓornande nden foti kono la yasaluna nnasa ilhafa haray ɓornande no moƴƴi kono hay hunde ala ko sa andi alhaali maɓɓe haray okkoraɓe yo Allah surru en ka adna ɗo o yaafuyo en yawmal qiyama dambuɗe moƴƴere ɗen kadi honɗum wa salatu rajul fi jawfil layli e ko neɗɗo immoto tumbere jemma naafa ado subaka on seeɗa salligoɗa ha moƴƴa waɗa darɗe ɗiɗi fewta rabbus samawati wal ard kala faalaɗo yo Allah yanyanoymo gabru makko kala faalaɗo yo Allah jalbinanoymo ka gabru makko kala faalaɗo yo Allah hon dandumo lette gabru yo hebbin juulugol jemma ado subaka on sharaful mu'min ko qiyamuhu bil layli teddungal gomɗinɗo ko immagol jemma naafa neɗɗo mo juulata jemma haray no hulɓinanimo goɗɗo no so juulata hay subaka e leer ko honno oɗo naafirta jemma kalla wala jange aya on
Allah subhanahu wa ta'ala on kawo dali tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. wo balli mabbe din hibe woddintina din e daddule e danagol, hibe nodda joomi mabbe ka kulol e ka tanjinagol e yoga kadi ko min arsikibe hibe sakko. fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kanu ya'malun. koto e meden anda honnum Allah marani mo yawmal qiyama ko non ko joddi ko latino da kon hida golla ka aduna. Allah dali e aya go wa an laysa lil insani illa ma sa'a. neddo hay e goto e meden marade yawmal qiyama ko yoboyte ton imma ko moƴƴi ma imma ko boni siwana konko o golluno ka adnaga. man amila salihan fali nafsi, kala golludo ko moƴƴi o gollani hoore makko. wa man asaa fa alayha, sa golli kadi ko boni haray kadi ko awoni ko fawi. wa ma rabbuka bizallami lil abid. jomi ma pellet kanko toñata tagi fongo. yo Allah dandu en toñude ma en toñede. musibbe julbe tedduɓe, yewtere nden nde juuti. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe yewti Muaz, ɓe addani mo dambuɗe moƴƴere ɗen bus ha ɓe sakkitoyke, ɓe sakkitoroyi honnu. ɓeni Muaz, ene a accata mi yeeto ma ko laami ɗum ɗo kon fuu, ko kuwafi ɗum ɗo kon fuu, ko wawi jogitade ɗum ɗo kon fuu, acci mi yeeto ma ɗum. ɗe moƴƴereji ɗe wolɗen ɗo fuu no wodi pihum gotum pet bonnay kun nde moƴƴere ma ɗo fop. ko wonko woni ɗum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki wo kuffa alayka haza, wo ko ya jogito ɗengal mangal. sa jogitaki ɗengal mangal a bonnay nde moƴƴere nde wolɗen fuu. a yimmoto jemma juula, inna hande mi waalo juulude boni. a ittay zakka, mantora zakka on boni. hora hara ɗe lettinkino yimɓe yeeso yimɓe ɓen hara ɗum non kadi boni. yaha hajjoya arta, si goɗɗo innarima alhajji ma innarima hajja seytina, hara ɗum non kadi boni. itta sadaka, hara ɗa yiɗi yo yimɓe ɓe mantire sadaka on, hara ɗum non kadi boni hande kadi. no fof ko boni honno, bone ngal ɗengal. musidɓe julɓe tedduɓe, enen ɓe yaltayɓe e ɗi Facebook ji wowla anditen kala yewtere nde waɗɗen ɗo nden ko maretende nde montatake. yo Allah walla kala hara ko wona wolede ton kongo ko moƴƴi. en toroni musidɓe julɓe tedduɓe, kala mo faalaka gollugol bonnugol afwan golleji muɗum ɗin fuu, haray yo jogito ɗengal makko ngal. kala wawɗo jogitade ɗengal muɗum ngal, nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki mi ƴettanimo garanti wondema pellet o natoyay aljanna. jogitagol ngal ɗengal, Allah no waɗani ngal dambuɗe ɗiɗi, waɗi ñiiƴe ɗen ha gayni. sa ŋatidiri ñiiƴe ɗen, ɗengal ngal yaltata. sa ŋatidiri ñiiƴe ɗen ha a gayni, a feɓɓidiri tuni ɗin kadi, ɗon kadi haray ngal wontiri nder ton. tere ɗen fop ko ɗengal ngal tun waɗana ɗum ɗo, sabu ala hay e hunde e tere bani adama ɗen wonɗe e ɓandu bani adama ko suƴƴitoyta neɗɗo on ka nder yiite jahannama ɓuri bone ngal ɗengal. ngal ɗengal sa daɗi bone maggal haray a daɗi, kono no fanɗi. wa qalilum mahum, fanɗi ha fanti daɗayɓe bone ngal ɗengal. yo Allah dandu en bone ngal ɗengal meɗen. yo Allah waɗu kala ko wonɗen e wolude hara ko moƴƴi. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓeyni dey kammo ƴettantalan garanti jogagol ɗengal makko ngal e ko woni hakkunde buse makko kon ɗen ɗiɗi. min kadi mi ƴettanimo garanti wondema pellete o natoye aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala o dali ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. ala hay e konngol gotol yaltaygol ngol bani adama wowlata, ngol moƴƴi ma ngol boni, ngol laba ma ngol kaani, ngol juuti ma ngol raɓɓiɗi, ngol weli ma ngol metti, sina malaika ɓen kamɓe ɓe windaygol. jonnon si tawi ko wona windanede kon koko moƴƴi, alhamdulillah. si tawi ko wona windede kon hina ko moƴƴi, wal iyas billah, ɗen mooli Allah haray moƴƴari. neɗɗo noon no wowla konngol gotol e hoore samakala, hara o wattana hakkil e maggol, ngol laɓa mo e nder yiite jahannama embere ka yarete duuɓi 90. hara koye samakala kanko mo wadde ɗum mo sikkude ko pagayni to. neɗɗo kan no wowla konngol gotol e moƴƴere Allah e yarluye Allah, hakke ko ngol moƴƴi, hara o wattana hakkil e maggol, ngol laɓa mo ka aljanna ka yarete embere duuɓi 90.
si tawino goɗɗo heɓi ɗin konnguli ɗon hara ka moƴƴir ɗon hara alhamdulillah. kono e nder ñallal gotal sa heɓi konnguli tati konngol gotol naɓete yiite jahannama embere duuɓi 90 a heɓi ɗum 3 4 5 10 e nder ñallal gotal haray oɗo wo'itike aljanna dey o ɓadike yiite jahannama. yo Allah danda on fuu moɗon. haray ko wonno ka Facebook lawol kisal ɗo ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles ko andintingol tun o maku ɗo mo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki. o maku ɗo mo o sahabajo wiyeteɗo Muaz bun Jabal radiyallahu anhu kaw arno o landi ɗo yeetolan gollal naɓay ngallan aljanna naadaylal ngal aljanna wo'intinalal ngal yiite jahannama. on say nelaɗo sallallahu alaihi wasallam jaabi mo ɗi piiji ɗo jowi hara e yejjitari ɗi. aranum kon ko honɗum ko ya rew Allah hara sirkanari mo. ɗiɗaɓon ɗum ko ya ñiiɓu e julde. tati on ko ya ittu zakka si tawi hiɗa mari. nayi on ko ya hooru lewru suumaye so tawi a wonda e nganto. siɗa wondi e nganto si feƴƴi yoɓitoya. jowi on ko honɗum haray ko ya hajjoy ga suudu Allah hormortendu si tawi hara hiɗa mari feere. ala ka goɗɗo yahata o laaɓa e bakkatu wano ñande yumma makko jibbinirimo ɓuri yahugol makka. yo Allah newnan kala ɓe yahaari ɓen no ɓe yahara. haray wattanen hakkil moƴƴa kadi e horugol ngol. ñallal gotal ngal horirɗa fi Allah ngal woɗɗintinte e yiite jahannama embere duuɓi 90. haray annen kadi wattanen hakkile e ittugol sadaka. yo goɗɗo ittu sadaka andu ɗo sadaka ma on konno woni ɗowdi ma ndin ka darngal. andu ittugol sadaka ngon hino montira bakkatuji maɗin wano anduɗa noon no ndiyan ɗanninirta yiite. haray wattanen hakkil kay neɗɗo wata wonu yontere nden fop haade timma ma lewru ha hitande hara immaki jemma julɗa. andu juulugol ngol de ko ɗum ɗo wonano ema daygo ka nder gabru maɗa. awa andu ɗiɗo piiji moƴƴereji ko wolɗen fuu ko waway ma marande ɗiɗo ko sababi jogitade ɗengal mangal. yo Allah arsikan wowgol jogagol ɗengal ngal. yo Allah yaafolan yaafo mawɓe men fatiɓe fuu adiɓe e sakkitiɓe. mi turiki rabbul ibada on yo Allah wurnu en fodde ɗan gurdam no moƴƴani. yo Allah on ƴettitu en ñande tawata ko lakara on woni ko moƴƴani. yo Allah okko en hawka en aljanna. yo Allah dandu en hawdanda yiite jahannama. mawɓe men fatiɓe fuu kesum e kiɗɗum yo Allah on yaafoɓe. Allah wata en tawroɓe hersa. Allah wata en yoɓo hersa. mi turiki rabbul ibadi on kala ka julɗo wondi e ande yo Allah ittan mo andene o sonja e sohola e sottendeji ko woni ka meɗe leydi lagine. yo Allah ittu ɗum ɗo e hoore lagine. yo Allah ittu ɗum ɗo e hoore ɓiɓɓe lagine. yo Allah dandu en ala wawata jogede. marɓe ɓe yo Allah on ɓeydanɓe ɓe jogaki ɓen kadi yo Allah on okkorɓe. rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles wonno ka Facebook lawol kisal.